Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy. Batang berita lemai tu. Pelin Pemansang Udah COVID-19 PCDS 2030 ba Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12 deka nyungkakka ekonomi negeri dua kali lipat lalu bejadika juluk ati negeri mansang sereta bepenatai pemisi besai ba taun 2030. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah semua inisiatif PCDS 2030 endang ditempa ketegal ngira rakyat. I always think of the best way to improve the socio-economic status of our people. For this reason, all initiatives in PCDS 2030 are for the rakyat. We are accelerating our infrastructure development to improve the standard of living, grow our economy to provide businesses and job opportunities, and train our people to be resourceful and increase their income level. Iya bejaku munyi nya bejadi ke pelin ngatur enggau bejadi PCDS 2030 Kaunsil Ngatur Ekonomi Sarawak SEAC ba Palan Convention Centre Kuching sehari tu tadi. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari ke mega Chairman SEAC madah bela ngemeratka pemansang modal dagang ti ngemeranka pengawa bekenaka pemesai guna penatai asal ba negeri tu. Beduduk ari nya, iya minta kompeni luar enggau konglomerat besaup enggau perintah Sarawak nempa awak dagang. The development of the industries shall be planned based on its upstream opportunities as well as its midstream and downstream production and exportability. Hence, we invite private players and conglomerates to collaborate with us to unlock such opportunities. Sama bela datai maya pengawak tu iya nya Sapit Kepala Menteri Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas, Dato' Sri Dr. Sim Kui Hian, Sekretari Perintah Negeri Sarawak Dato' Amar Jaul Samion sereta bala temuai ke dipebasa ke bukai. Dulu ari nya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari udah bejadi bantu deposit Rumah Sarawak HDAS enggau program Rumah Spektra Mutiara ba Hotel UCSI Kuching. Ba aum media, iya madah Perintah Sarawak ngungkupka belanja 10 juta ringgit ba taun 2022 dikena nyaup raban B40 enggau M40 meli rumah diri empu nengah skim bantu deposit Rumah Sarawak HDAS. Ku iya, penyampau bantu nya mega deka ditambah nitihka peminta. Untuk tahun ini kita telah membentukkan 10 juta dan kalau ada tambahan daripada pemohon, kita akan meningkatkannya lagi mengikut increase in application. Nambah ke jaku iya, Kepala Menteri madah bantu deposit nya diberi terus ngagai akaun sida ke minta. Dia tak payah bayar balik. That one is daripada ikhlas daripada kerajaan 10,000 dan akan diuruskan hanya melalui Mutiara Mortgage. Kerana kerajaan akan memperuntukkan wang tersebut kepada Mutiara dan Mortgage, dan kalau pemohon nak membeli rumah, mereka memohon pembiayaan dari Mutiara Mortgage, automatically 10,000 dimasuk dalam akaunnya sebagai deposit. Bejaku ba mua bala mayuh maya pengerami nya, Kepala Menteri mega madah Mutiara Mortgage udah numbuhka program Rumah Spektra Mutiara alai ungkus dikena ngaga rumah nya dipelanja Mutiara Mortgage nengah produk Mutiara Dream Home Financing Scheme MDHFS ke beungkus urung 90,000 ringgit ngagai 160,000 ringgit. Bagi inisiatif membina rumah di atas tanah sendiri, Mutiara Mortgage akan memperkenalkan program Rumah Spektra Mutiara di mana kos pembinaan rumah akan dibiayai oleh Mutiara Mortgage. Melalui produk Mutiara Dream Home Financing Scheme iaitu MDHFS. Reka bentuk rumah yang standard dan telah ditetapkan selesa mempunyai tiga bilik tidur, dua bilik air dan berkeluasan minimum minimum 750 kaki persegi. Harga kos pembinaan dianggarkan berjumlah sekitar RM90,000 hingga RM160,000. Ba pengerami nya mega Sapit Kepala Menteri Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian madahka Perintah Sarawak semampai chakah nyaup raban ti bepenatai mit bisi rumah diri empu nengah pengawa ngaga 2391 buah rumah ulih diempu. Iya madah Kaunsil Pemansang Pengawa Berumah HDC deka ngaga rumah nya nengah Rumah Spektra Permata ba Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12 enggau rega antara RM90,000 ngagai RM120,000. Under Initiative 62, Building More Affordable Homes, the Sarawak government is committed to provide affordable homes to members of the low-income group and middle-income group M40 through the Village Expansion Scheme SPK in Lundu, Sematang, Igan, Tiang, in Matu, as well as Affordable Housing Scheme RMN that has also been implemented in Darul Hana Kuching, Kampung Taman Melayu and Taman Fuchao Kuching, Kemuyang Sibu, Kampung Kapit Baru Kapit and Kampung Datuk Baru Sibu. Kelimpah ari nya, iya ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Perintah Menua madahka HDC bisi numbuhka skim bantu Suwa Sarawak SRAS dikena nyaup raban bepenatai pemisi mit. Houses HDC last year introduced the Sarawak Housing Rental Assistance Schemes SRAS as a result of Yang Amat Berhormat CM's initiative. Sarawak Rental Assistance Scheme SRAS is a rental scheme of 200 ringgit per month for subsidies per month for up to 36 months, that's the maximum of 3 years, open to any tenants working in Kuching, Sibu, Bintulu and Miri. Berita nangkan ke tu, pemutus Perintah Numbuhka Pelin Pemansang Udah COVID-19 PCDS 2030 ngembuan tuju deka ngadu baru Pelin Pemansang Sarawak ngambika ba kuing ke engkeman dikena bejadi juluk ati nyadi negeri mansang manggai tahun 2030. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah pelin nya nyadi pelasar ke nyenggala mai rakyat Sarawak ngasaika pemansang sereta nyungkak ke penatai pemisi dengan macam inisiatif ke ulih ngempilka agi seraka seranta ba mengeri enggau menua pesisir. Iya madah juluk ati nya ulih dipenyadi enti semua bekerjasama nentuka tiap iti pelin enggau program pemansang lebih agi pemansang infrastruktur diatur enggau manah. Saya menyeru kepada semua penjawat awam untuk terus bersatu dan komited agar visi dan misi 2030 akan menjadi kenyataan. Saya yakin dan percaya dengan semangat berpasukan dan kerjasama yang utuh antara kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan selama ini telah memakmurkan Sarawak amnya dan khususnya bahagian Limbang walaupun dalam suasana yang amat mencabar ekoran tercetusnya wabak COVID-19. Iya bejaku munyi nya ba program Hari Gawa Perintah Sitak Limbang enggau pengerami Appreciation Residen Sitak Limbang ke diatur di Limbang kemari. Awak nya mega dikena Dato' Amar Awang Tengah meri pegaga ati ngagai Opis Residen Sitak Limbang enggau Opis Pelilih Limbang ke udah mujur bejalaika pengawa perintah. Saya mengambil maklum bahawa Perkhidmatan Awam di bahagian Limbang telah menerima pencapaian dan pengiktirafan dalam pelbagai inisiatif kualiti yang disertai demi melaksanakan memastikan kemajuan dan penyampaian perkhidmatan kepada rakyat. Antaranya adalah seperti pejabat residen dan daerah Limbang telah memenangi anugerah emas. YAB Ketua Menteri Sarawak. Pada tahun 2019. Manakala baru-baru ini pada tahun 2021, Lens Tahai Q dari Jabatan Tanah dan Servis bahagian Limbang telah memenangi anugerah per excellent dalam 46 International Convention and Quality Control Circles 2021 di Hyderabad, India. Nampung batang berita. Kampung Daun enggau Kampung Daun Ngori udah diungkup ke Grant Projek Mit Menua Pesisir MRP RM51,000 dikena ngemujur ke program SIDA. Perkara tu dipadah ke Menteri Muda Perengka Pengangkut 2 ke Megak Kaban Kunsi Negeri Tasik Biru Datuk Henry Harry Jinep maya berjaku bak program begulai enggau nembiak bak Dewan Kampung Daun Ngori kemari. Hari penyampaunya dua buah genturung pendiaunya belak nerima RM18,000 ke dibagi ngagai Komiti Pemangsang Enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK lalu RM10,000 enggau RM5,000 diberi ngagai raban nembiak enggau raban induk. Kelimparinya geran ke sebakas penyampau RM10,000 belak diungkup ke ngagai gerumpung Apai Indai enggau pengajar PIBG Sekolah Primary St. John Singai Bau enggau RM5,000 diberi ngagai Rela Kampung Daun. Datuk Henry ngarap ke gerannya oleh dikena enggau manah lalu pulai ke pemaik ngagai semua. Di Kanowit, Kaban Kunsi Negeri Adun Macan, Alan Siden Gramong, udah dipebasa berjadi projek ngagak jalai regang bak belakang gereja Saint Francis Xavier Kanowit. Projek Transformation Menua Pesisir RTP 2020 hanya digagak hari agiah belanja Adun Macan ke udah tembuk pun tahun 2021. Sama belak datai maya pengawak tu ianya Father Matthew, Ladies Guild Gereja Saint Francis Xavier enggau Raban Gereja Kebukai. Nangkan kenya Alan enggau Father Matthew ngabas galeri Gereja Saint Francis Xavier ke digagak dengan agiah belanja unit perkara pengarah buka Unifor. Bak berita nangkan ketuk. Ketegal penyampau kes COVID-19 varian Omicron majak niki serta dominan di Sarawak, Mesir Mayu patut benar semampai bertati serta nyaga pengelikun diri dikena nyeliah hari ke dirampiat. Tu yang kau mengemeran ke atur Operation Standard SOP ke udah ditetap ke. Pengarang Berita Unit Komunikasi Am Sarawak Ukas bisik ngerandau beberapa ikut Mesir Mayu sentang perkara ya. Okey, memandangkan kita kini dah pun memasuki PPN fasa keempat, jadi banyak kelonggaran dibuka. Flight masuk ke Sarawak pun dah makin banyak, tapi kita mestilah berjaga-jaga sebab kini tu Omicron tengah merebak bah, bukan di Sarawak je, di seluruh negara. Dan kini tu Malaysia pun dah mencatat lebih 10,000 kes COVID-19 nak jadi naik balik kes. Jadi kita perlu ingat ia adalah tanggungjawab kita sendiri untuk memastikan penularan tu sik terus merebak. Jadi kita jaga kita lah. So since kita pun cases sudah mencecah 10,089 kes pada hari Maret, so kami nasihatkan kepada orang awam dan juga orang ramai supaya sentiasa mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh government seperti pakai face mask, avoid crowded spaces and yang paling penting sekali adalah cuci tangan dan jaga jarak orang dengan orang lain. This is the time where we need to embrace the situations, protect your family at all costs. Kami harap agar kita semua boleh bekerjasama dalam mematuhi SOP agar virus Omicron tidak menular dengan lebih cepat. Nakat tu dulu edisi malam bergulai dengan aku Gabriel Romi. Berita ke sili lagi tahu dia pedak dengar semua laman media UKAS yang kau berapa tolu ukas.sarawak.gov.my engkau ukas channel di YouTube.